Kyongo. Nĩ kyongo kya nzĩ. Yes. Twĩvikasya o vu kwa siwa, lakini ndeto isu nĩyo tũkwenda mwĩthe mwĩsĩ mũno piũ. Yes. That mbesa ũmanzaa wĩtũmĩa kyongo kyolũ. Kya ĩũlũ, yes. Na ĩĩ nĩ kwa mameni mũno mũno, eh. Yeah, yeah. Kana twenda kaende mameni. Yes. Ambao matalany'a no kwenda maendewe nĩ ndeto, eh. Twambie na Willy. Ũũ waitũ va? Tũthi Justus. Aya, no, okay, kana nambie na Tova. Andiũka so. Andiũka Richi. Ehe. Na andiũka Mjanja. Asu nĩmo ati na meana. Nĩndĩania. Nĩweania? Nĩndĩania. Ona ũteyĩkĩte vo? Aye, nĩnambĩie. Oh, wĩ vo already? Nĩ vo. Watia Boni ata? Ei, na Boni, by the way. Watia Tito atendi? Ah, Tito, ti mũno. Tito, Tito na Tito, Justus. Tito, Justus, Jarvis. Ah, ndiona nĩ noma. Oh, ah, usona ena ngoje. Usona nĩ wale kwambia nake. Yeah, eka mabangi kulingana. Eka nĩke the ranking, eh? Stano. Number one. Mjanja. Number two, Mjanja. Number three, Noma. Number three, Tova. Oh, Ũmũtiĩte va? Number, so obvious. Obvious. Five, number, Noma. Number six, Boni. Ah, sorry, chiwanenga namba cha? Ah, usinola. Ũsu tiwa number four. Number three. No, number three. Ndakani mwike number three. After Mjanjes. Aya. Twĩkũla nĩ mashabiki. Shabiki. Ĩĩ. Shabiki kĩũme. Twambĩĩa Mutiso wa Tala. Na Kĩng'aui. Kĩng'aui. Kĩng'aui kya nĩ athi. Oh, kĩng'aui kya athi. Kĩla kĩvũanaa. Nake ũla wĩtaa kĩndũ kĩlũmu. Oh, Saimo. Twambie Saimo. Ehe. Nĩkenda tũthi Kĩng'aui. Sanii Jose, mwĩkĩe va? Ũsu tu wa mafiso, andaile oka namba two. Tiwo ũtongoe. By the way, Msanii Jose ndio number one. Number two, number two tũthi Kĩng'aui. Ehe. Number three tũthi ũwa Mũkũka. Nguno. Nguno. Ehe. Nguno wa Mũkũka. Number four tũthi Simon. Kalili wa Malimali kwani watia va? Ah. Ũsu tũmũnenge kana mũtulio ũsu. Kaleli kani nĩ mwĩkĩle va number six. Tũmũnenge namba yaku, Thomas. Ehe. Thomas namba ina. Ehe. Nũndũ mamwendaa omana. Ehe. Aya. Omana? Oh. Kwani kwa LG? Aye, aye, ndi wewe ulijuaje? Nĩ ndindangaa nake. Ehe. Ĩvinda ĩngĩ twaĩ Harambee na kuko. Ũndũ wĩthaa tumaa syana syĩ mana. Twaĩ Harambee na kuko. Ehe. Kwa kumya sister ake kuma Saudi Arabia. Nĩnonie. Aya, number six. Ehe. Twekele vu mashabiki. Twaweta Tala. Kalili ethaa e mũtulivu mũno. Kalili mũtulivu. Malonga toa mumeka. Nĩmanangie mbisũ. Nĩmaminie mbisũ, by the way. Malonga tito itu ba ukazi atusia kana naye. Malonga, ama kilete my friend. Asu nĩmo mawaa mbisũ. Akina Justus. Ai, ah. Na meva, ah, meva. Ayu, ah, nĩmo mamiu. Aya, now, manenge message. Message nĩ asu ati, wambe yu waweta. Yes. Manenge that message. Message nĩ ati, ndũkatume wona naĩ nĩ kyongo kya nthĩ. Kĩĩ kyetheo. Ĩĩ, kwa kũvĩtwa sya ati mamena. Yes. Mbesa ũmanza wĩtũmĩa akili, ũtũmĩa kyongo kĩĩ kyolo. Yeah. Na waema kwĩsisya, mbesa isu syonthe nũimina na kyongo kya nthĩ. Yeah. Just kwatya ũu tu. Period. As simple as that. Ithyĩ twamina. How was your weekend? My weekend, eh? Ehe. Arsenal nĩ mwongozeie. Aiwe, ambakana naitũ, please. Yeah, Arsenal mwongozeie. Nilio support ya. Ai, kabisa. Ai, imeenda tu. Ai, imeenda, imeenda. Ai, imeenda. Tukitoka ona yu kanena ngango kwa Arsenal, by the way, wamba nanga thayu. Ona ile ida wimbea pole, akimbea pole. Inauma. Okay. Inauma, sweetheart. Imagine utindi olo. Imagine ũtindĩte olo, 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 olo. Ĩ katika mwisho. Mwana ũngĩ wa, Ongeza kwĩtha vau ndũneka zanu mbele. Mwana ũngĩ wa Arsenal, anaetewe lĩu nĩ mũka. Na iye, mũka, put it on the top, on the top of the table. Ngoja kumbe ni Arsenal. We, yani ni pesa no hiyo. Sindule yani ngutumia wa. Ai, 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 ai. Ati amkeni bwana. Hii imeenda, hii imeenda. By the way, hiyo, I'm so sorry, my darling. Ah, jana was just bad. Ona ti tu pona Arsenal. Hiyo nesi kuswania kumbe ni Mother's Day, nenda kuwish. Na maana wangu lazima na you have my number. Ona kũtwĩka nyie ndienda simũ vala wĩ, maybe ana M-Pesa. Wĩna syo nengoi, ngende. Happy Mother's Day, eh? Si unipatie do, hizi ũtavanaw'a na nini? By the way, sinaoni andũ mosete message ku katika mtandao. Hatuweki kwa mitandao, by the way. It is you appreciating us. Ete ngilimani. Twende. Ve kĩndũ nengi kĩveti kyaku kana no kanywa mũthei. Ũmũishi ya kanywa kana na mũishi. Ona ndiulilikana. Auntie, imagine na mũndũũme taku. Mimi naweza jichukia. Nina mũndũũme ta sitano tulikana Mother's Day. Yeah, imagine. Kama andũ maandĩkiwe kĩla vandũ status, sijui Facebook, sijui wapi. So, ilikana sasa ana wakawa manazi wawe. Na by the way, no ngozeiye. Ata. Etumize no ka job kuma ndi job. Ili. Iyo. Ũndũ zano. Ndinazona. Ndinazona SMS, nisiemiona, ni katika lift. Are you serious? I swear. So, who do you blame? It's you and Tito. Message ya saa 5. Simu ya kwetha ndwezi wala ni, please. Blame yourself. Anyway, weekend hii ilio unai nai. Yeah. Karibuni sana, mwĩthukĩĩsya nĩ kana tũkwatanie vamwe nthĩnĩ wa kĩlungu kya kĩtindo kya Athiani. Na nĩ weekend ya Lubanzi. Yes, saa 10 na ndatĩka 31, ĩkweli mwaka 15. Ona leo twaisye andũ mevanga nesa nĩmambe ũlwa nĩ ũvoo wa Lubanzi, nũndũ wana wavundĩwa nĩ maũndũ ma Lubanzi. Nĩ kwanangia budget. Yĩthĩa ĩmaanisha ona wĩ poor planner. Yeah. Nĩ kwanangia budget. Kwanangia budget completely. So, yes, etha ĩvatomekana ĩvangiai ĩla wakwata. No ũndũ ũmwe. Wĩna kĩndũ ũnenge tuma kwa Mother's Day? Nĩ ngũsisya. No, no ũndũ ũmwe. Ũndũ na kĩndũ la wĩna syo ũkĩla ũkanenge kamera. Yes. No ũndũ ũmwe. So, mimi nivute tu area. Vuta tu area. No, kile tu area. No ũndũ ũmwe. Na wĩthĩnĩka na school fees. Wĩsĩ kana nĩ wasyaie. Pole, darling. Thank you, darling. Ĩĩ. Wĩthĩnĩka na school fees, wĩsĩ kana nĩ wasyaie. What do you mean? Yani, wamina kũsyaa wĩthaa wĩsĩ kana kana kaa nĩkakasoma. Ĩĩ, so waĩle ambĩĩsya ũsave. Ĩĩ, vange. Keo vau bado. Yes. Keo ĩvuata. Yes. Kwoou wĩ So, you are there, nũkwetwa thĩna, ini fees, imaanisha waĩ poor plan. Na sijataja. Nĩsũkĩte. Karibuni sana, tena tumwathĩte three good hours of pure what? Pure niceness. Wĩtwatia kwĩsĩla page nĩtũ ya Facebook ya Athiani FM hyphen Wasya Witũ Vinya Witũ. Na twĩna mbesa. Yeah, twĩna money by